Olu lusasazo ngqo lweendaba kumagumbi ethu osasazo kundlunkulu we-SABC e-Auckland Park eRhawutini nazo ziphambili. A voter registration weekend on 20 and 21st June 2026. Ikomishoni ezimeleyo ifunge ngelithi sakwenza kangangoko ukuqinisekisa ukuthatha inxaxheba kwabavoti abaninzi kwimpelaveki yomhla wama-20 nowama-21 kuJuni yokubhalisela uvoto. There was a lot of explosions taking place and it was quite a high risk and significant risk. Konzakele abacimi-mlilo ababini benkampani yabacimi-mlilo yabucala ngelixa besilwa amalangatye kwivenkile yeentsimbi zemoto e-Edenvale kwimpuma yeRhawuti. Kwezemidlalo uNthabeleng Dunga Mudiko uzenzele imbali ngokuba ngomnye wamanina agqobhozele kwimidlalo eyaziwa ngokuba yeyamadoda. Molweni Makhaya, khongozela novimba wangokuhlwanje. Ikomishoni ezimeleyo ifunge ngelithi izakwenza kangangoko ukuqinisekisa ukuthatha inxaxheba kwabavoti abaninzi kwimpelaveki yomhla wama-20 nowama-21 kuJuni yokubhalisela uvoto. Ikomishoni yonyulo ezimeleyo ixelele onondaba ngokulungela kwayo unyulo lomasipala. Le komishoni yonyulo ilindele ukuba umphathiswa obambiswano ngolawulo uMnumzana Velenkosini Hlabisa abhengeze umhla wonyulo lomasipala kungekudala. The Electoral Commission hereby announces a voter registration weekend on 20 and 21st June 2026. Isibophelelo sekomishoni ezimeleyo yonyulo sokuba ubhaliso lwabavoti lizakubanjwa kwisithuba senyanga ezintathu kwa i-IEC iziphucule izixhobo zayo ngokufakela ubuxhakaxhaka bale mihla. Absolutely committed to a incident-free registration process. And furthermore, we are absolutely committed to a smooth and efficient operation of voting stations when the election date is eventually proclaimed. Le komishoni yonyulo ikwathe sekumbovu umphathiswa Velenkosini Hlabisa abhengeze umhla wonyulo nekulindeleke ukuba lubanjwa phakathi kukaNovemba ekuthambekeni kwalo nyaka noJanuwari ka-2027. This has to happen between November and the end of January. Now, that period is not a optimal period to have an election. Because of some of the reasons that you have articulated yourselves. Firstly, the holiday season in December, the exams in November, and January, when people are coming back from holiday and so on. So the minister has to exercise his mind and find the less disruptive date within those difficulties that are outlined. Ukuhlokonyizwa komhlonyulo kwakuthetha ukuqala kwexesha eliya kunyulo, inkqubo equka ukuyekwa konyulo lovalo sikhewu, ukupapashwa komqulu wabavoti, ukuhlolwa komqulu wabavoti, nokufakwa kweziphakamiso zokukhaba amagama abagqatswa nemibutho xa zikhona. Abacimi-mlilo ababini benkampani yabucala baye bonzakala ngelixa beyokucima umlilo kwivenkile ethengisa iintsimbi zemoto e-Edenvale kwimpuma Randi. Abacimi-mlilo bakwazile ukuwacima amadangatye. Kubonakale ifu lentuthu liqhamuka ophahlweni lesitolo ngesikhathi abacimi-mlilo bezama ukulwa nomlilo ekuruleni. Abezimo eziphuthumayo kuleya ndawo bathi ke abacimi-mlilo basheshile ukuze bakwazi ukuzocima lo mlilo ke obuvutha ubuhanguhangu. We identified the smoke emission from a distance, and the fire station is just a street away, and the guys managed to respond immediately without anybody calling for us to come out. Unhladi uthi ke zonke izisebenzi zakulesi sitolo ikhishiwe zingalimele ndawo, kanti uyachaza ke ukuthi kunabanye abacimi-mlilo ababili abalimale kule ngozi kanti baphuthunyiswe esibhedlela ukuze bayokwelashwa. The only injuries that we can account for is for those private firefighters who were operating
from the other side of the burning structure. Bona abacima imlilo ngokwabo beyikhulumela neziko leindaba ze-SABC bathi bekulukhonsatshwa ukuthi bakwazi ukubulala amalangabi ngenxa yokuthi ke bekunoyela ngaphakathi esitolo. Because of the flammable liquids, there was a lot of explosions taking place, and it was quite a high risk and significant risk. And as we could not enter to the point of entry because of the flammable liquids that was stored near the door. Mbukela isikhona esinye isisebenzi sakulesi sitolo besingafuna ukuvela kumabona kude kodwa esilume iSABC indlebe sasho ukuthi ke bekunzima kanjani ukuphuma sithi ngesikhathi besebenza kuvele kwaqhamuka nje ifu lentuthu labemboza bazama ukuphuma bebaleka bengasaboni lapho beyakhona. Igama lami uCalvin wakwaDludla endabeni zeSABC ngibika ngase-Edenvale ekuruleni. Isebe lezothutho eMpuma Koloni lizibophelele kwiphulo lokuhlaziya uthungelwano lwemizila yololiwe njengenye yendlela zothutho kwanekhubalo lohlumo loqoqosho kwiphondo. Ukuhlaziywa kwemizila yololiwe bekuphambili kwintlanganiso yezothutho yesibini yaminyaka le eGqeberha. Isebe lezothutho liqhokene neUniversity Nelson Mandela nebhunga lezobunzululwazi nophando ngezoshishino ukwakha nokuphucula imizila yololiwe kwiphondo. Ingcali kwezemfundo nakwicandelo lezothutho kunye norhulumente bapheka amacebo okuphucula icandelo lezothutho ephondweni. Ukutshintshwa kothutho lwemithwalo kusiwa koololiwe kubonwa njengento enokuphungula umthamo wezithuthi kwanokunciphisa neengozi ezibandakanya izigadla ezindleleni. Awusomashishini abaninzi sizawukwazi ubarhweba babe khona apha kuba xa kukho le alternative sizanayo eli yingesilizamayo kuzawukwazeka into kokubana nezinto ebezicotha kuba zihamba endleleni zizawukwazi ukukhawuleza. Ukanti umgangatho wemizila yololiwe ephondweni awuxolisi ncam ngenxa yokonakaliswa kwanokungahoywa kweminye yawo. Abathathi inxaxheba bajongene namacebo ezobuchwephesha naza kulungelana nokhuseleko lwemithwalo kunye nabakhweli. We are also looking at research that talks to human factors management, which is one of the key risk areas within the railway environment, where human behavior has got a significant proportion. The whole purpose of this memorandum of understanding was to show that there is intent between the Department of Transport and the Nelson Mandela University in order to try and find solutions to the current problem that we're having in the transport sector, but also to make sure that the solutions that we find is sustainable. Iphondo leMpuma Koloni likwajonge ukusebenzisana namazwe afana neChina kwinzame zokuza nabatyali zimali kwanokuphuculwa kweziseko zikaloliwe zibe kudidi lwale mihla. Ndingulubabalo Tata kwiindaba ze-SABC eGqeberha. Kwalapha ezindabeni, isebe lemicimbi yezekhaya ngokubambisana nebhanka iCapitec liphehlelele iphulo lokuba abantu bazenzele izazisi ngokwabo besebenzisa oomatshini kumasebe ale bhanka. Kona masiqale evenkileni. Sinamkele kwakhona kwindaba zelijelo xa sihlabela mgama. Kwinzame zokuvala umsantsa wokutsala nzima kwezigidi ngezigidi zabantu ekufikeleleni kwinkonzo zokwenza izazisi, isebe lemicimbi yezekhaya ngokubambisana nebhanka iCapitec liphehlelele iphulo lokuba abantu bazenzele izazisi ngokwabo besebenzisa oomatshini kumasebe ale bhanka. Okuna njengoko abemi abangaphaya kweminyaka eli-16 abayi-4.4 million kweli bengenazo izazisi. Ibilili kwimingcelele yemigca ingilowo nalowo ezondelele inkonzo zesebe lemicimbi yezekhaya kaloku ixesha lixabiso kwinkqubela phambili yoluntu. Kungoko ke lamkeleke ngezandla ezishushu inyathelo lokuvulwa kwethuba lokufumaneka kwesazisi iSmart ID ngabula makhumsha ngokusetyenziswa kwabuxhakaxhaka bale mihla ngokubambisana kwebhanka iCapitec nesebe lemicimbi yezekhaya. We want to make that meaningful difference in the communities, especially laba disadvantaged. So into esiyenzayo siqala ngoku-identifya lawo ma-areas lapho khona lungekho khona uncedo lwe-Home Affairs. Then uma beze ebhenki isona isikhathi lapho esikwazi khona ukuthi sibasize. Process yethu iyashesha kakhulu. Ngaphansi kwemizuzu ewu-5 usuke usuqedile, uya ku-self-service terminal, ufike khona, press umuno wakho, sithathe isithombe, then siqhubeke ne-process. Iyashesha kakhulu.
kambe ke usomaqhuzu waseCapitec ubalulele ntshukumo njengengqina inguqu engundoqo kubemi xa amacandelo ohlukeneyo ezijula ijacu ekubeni inyandenye eliqilima. In many ways, what we're talking about today and what we're unveiling in front of you all is more than just the smart ID. It is a proof point of what we can achieve when we work together with a common purpose and in the interests of the country. Kananjalo umphathiswa wemicimbi yezekhaya ugxininise ukuzinikela kweli sebe ekwandiseni inkonzo zokufumaneka kwezazisi kwibhanka kweli jikelele ngendlela ekhuselekileyo efikelelekayo neza nesidima kuluntu lonke. We looked at the existing partnership with the banking sector that has been there since 2016, and we said, why are we only in 30 bank branches for smart ID services? And the answer to that was that the model was wrong. It was using Home Affairs officials' equipment, resources that we don't have, and putting them in bank branches. We said, no, we must use technology now to do it more efficiently and more affordably. This is the day that queues began to disappear. This is the day that fraud and manipulation was dealt a fatal blow. And this is the day that we took the most decisive step in our history to deliver dignity for all. Isazisi sisixhobo esingundoqo ekuqinisekiseni ukuthatyathwa kwenxaxheba kuqoqosho nasekuqinisekiseni imo yentlalo enesidima ke ngoko ukufumaneka kwaso ngaphandle kwamagingxigingxi kutyunelwa kwelungelo lokuzazi kuluntu eMzantsi Afrika. Ndimlo Lilitha Ntsundwani kwiindaba ze-SABC e-Orange Farm eRhawutini. Buye baqhuba ubungqina kwikomishoni kaMadlanga nangona bekujongenwe ngezikhondo zamehlo kuba amagqwetha kaSuleiman Karim ekhala ngelithi uJaji Madlanga ugwebe ngendlela engalunganga kwisicelo sawo sokuba kuhlehliswe ukuvela kaSuleiman kwikomishoni njengoko besithi bathwaxwe ngamaxwebhu amatsha ngomzuzu wokugqibela. Nanjengoko ukruthokruthwano phakathi kwamagqwetha kaSuleiman Karim kunye nekomishoni kaMadlanga belubonakala luphela luphinde lwavambuluka. Engaging counsel has nothing to do with matters being prejudged, and you know that. I take very strong exception to that article. I don't think... In fact, I find it unprofessional for you to say that I have prejudged issues purely because I'm engaging you. I take strong exception to that. I don't think that you should take exception. And what I do. Can I respond, Chair? What you put to me was that you weren't going to allow an opportunity for the postponement application. I did not. I did not say I am not. I never said so. We can play back the tape. We can play back the recording. Then I was mistaken. So that is... I can actually, to be rough, I can say you are lying. Emva koluxuthwaxuthwano uKarim uye waqhubeka ngokunikezela ngobungqina bakhe okhokela ubungqina uAdvocate Matthew Chuckleson ugxile kuvavanyeni ubudlelwane phakathi kukaMorgan Maumela kunye nomnumzana Karim. So he's having a conversation with you and he is essentially copying that conversation as it develops to Mr. Maumela. I see that, yes. And you have no idea why he would be doing I have no idea. It's the first time I'm seeing this. I don't know why I would take my chats and pass him over to Mr. Maumela. I see. Kusenjalo umnumzana Karim uye wavalelwa ekoneni ebuzwa ngokuhanjiswa kwemali phakathi kwakhe kunye nomnumzana Maumela. All of these elements concern me, and they, in my view, cast doubt on the correctness or the truth of your version of a loan. And what I want to put to you is what it looks like to me. It looks much more like you were an investing partner in this contract, and that you were an investing partner together with Mr. Maumela. Umnumzana Karim kulindeleke ukuba abuyele phambi kwale komishoni ngenyanga kaApril. Umphathiswa ubambiswano ngolawulo umnumzana Velenkosi Nhlabisa umemelela umasipala wesithili uthukela KwaZulu-Natal ukuba usebenzisane namashishini kunye nemibutho yoluntu ukuze kuhlangulwe imeko yezezimali zisilelayo. Okusemva kokuba umyalelo wenkundla uvumela usomashishini obonelela ngenkonzo ukuba azithathele isixamali esingange 130 million rand esityalwa lo somashishini ngumasipala. Izinkinga zezimali zesifunda uthukela
zisibeka engcupheni. Ngomsombuluko inhlangano yosomabhizinisi kule ndawo kanye nezinhlangano zezakhamizi izinyonyana zihlangane nohulumeni ukuzwakalisa ukukhathazeka kwazo. We cannot afford to run schools without water anymore. We cannot afford to run churches without water anymore. Ezinye izinhlangano zomphakathi zifuna umnyango wezezimali kazwelonke uphenye kabanzi ngezinkinga zezimali kulomkhandlu. The municipalities need to ask for help. We're not going to give them money, but we can ask our assistance. We have engineers, we have individuals on site. Osomabhizinisi bathi bafuna ukulekelela. Creditors list is standing at more than 800 million rands, close to $1 billion. People that we owe together. Umasipala uthi ikomiti lomkhandlu lanqoma ukuthi kwenziwe uhlelo lokukhokhwa kwezikweletu okwamanje zilinganiselwa ku1 billion randi. This morning the court has ruled that within 48 hours the 130 million rand that has been taken from the account of the municipality through the attachment must be reversed to the municipality. Uhlabisa kulindeleke ukuthi abuye kulesifunda ezinsukwini ezizayo ukuze abone ukuthi kuhamba kanjani ukubambisana kwezinhlangano nomphakathi nomasipala. Mlonde Khadebe, SABC News, eMnambithi. Amapolisa abambe abahanelwa abahlanu ePulukwane naseMuletsheni Limpopo malunga nezithyolo ezinxulumene nokubulawa kwabantu zobuqhetseba bemali ze-inshorensi kunye nobuqhophololo obunxulumene nowayesakuba lipolisa uRachel Kutumela. Ukubanjwa kutshanje kwenze inani elipheleleyo abahanelwa abayanyaniswa nesi sithyolo layakutsho kwi-10. Ukutumela ekunye nentombi yakhe udade wabo kunye nomnakwabo babanjwa phakathi konyaka ka2024 no2025 batyholwa ngokuqulunqa uthotho lwezenzo zolwaphulo-mthetho apho kutyholwa ukuba ii-inshorensi zathi zathathwa ngamagama abantu abasesichengeni sokungaphili ixesha elide ngaphambi nje kokuba basweleke. We do believe that this was quite a large syndicate that was working in cahoots to murder people, to benefit from insurance payouts like your life and your funeral policies and so on. So we do believe that we've got overwhelming evidence against them. I think this particular investigation started as far back as 2024 when we effected the first arrest of the former police sergeant who was dismissed shortly after her arrest. Eliqela sele lixhamle intlawulo yezikhuntyu ezibalelwa kwizigidi zerandi ezili-10 kubantu abalithoba kwaye baza kuphinda babuyele enkundleni yamatyala ephakamileyo yasePolokwane ngenyanga ka-Okthobha. So we do believe that we have rounded up everyone that was involved in this insurance murder payout scheme. We do believe that each of them have benefited from more than 10 million rand, where 10 bodies, for now we can only count 10 bodies, but we do believe that we've saved more lives. We do know that they had insured more people. Umtakwe ityala lakhe lihlehliselwe umhla we-26 kaMatshi kulo nyaka. Amawakawaka abantwana kweli loMzantsi Afrika bekho kwiincwadi zeli ngenxa yokungabhaliswa xa bezalwa. Ingcali zithekelela kuba bangaphaya kwe-250,000 abantwana bangaphantsi kwe-15 leminyaka abangenazimpepha ngeli lixa bengaphaya kwama-100,000 abangabhaliswanga ngelixa bezalwa minyaka le. Usibongile Dube oneminyaka eli-16 wasemabupane kumandla ePitoli ngomnye wabantwana abashiyeke bengamakheswa kweli bengenazo nezazisi. Le ntwazana yalahlwa ngunina inonyaka nje omnye zange yakhe yafumana amaqithiqithi afunyanwa ngabanye abantwana. Ngenxa yokuba engenaso isiqinisekiso okanye certificate sokuzalwa, Usibongile akakwazi nokuya esikolweni. Wafumana uyise eneminyaka eli-13 kodwa akangummi walapha eMzantsi Afrika nto leyo eyenze kwanzima ke ngoku ukwenza impepha. She used to sit alone asking herself that why didn't God give her the life like any other kids? One day
She decided to kill herself and ended up sleeping in hospital. And she came back alive and realized that killing herself is not a solution. Isebe lezemfundo lithi kunyanzelekile ukuba wonke umntwana angene esikolweni nokuba zithini imeko zakhe. As a department, we are compelled to assist all children who need to be assisted. That's why we link with those centers. But if a child does not have documentation, you will understand that we are compelled. The right of a child, meaning that a child must be educated. Umbutho ongekho phansi kwarhulumente iTeddy Bear Clinic uthi ayanyashwa amalungelo abantwana abangekhoyo kwinkqubo karhulumente. Ugqirha Omar weTeddy Bear Clinic umemelele ukuba abantwana bangene esikolweni bafune uncedo koonontlalontle baze baye kwisebe lezophuhliso loluntu ukufumana olunye uncedo. Kwezemidlalo eMzantsi Afrika, abasetyhini babhiyozelwa ngokuqophozela kwimidlalo eyaziwa ngokuba yeyamadoda. uNtabeleng Dunga-Mudiko uzenzele imbali njengekapteni yeBanyana Banyana, umhlalutyi wezemidlalo ngoku ngumqeqeshi kwiYunivesithi yaseRhawutini. uMudiko ngumzekelo ophucukileyo kwininzi lwamantombazana adlala ibhola. Wayengukapteni weBanyana Banyana kwitumente iAfrican Women Championship ngo-2010 apho baphumelela imbasa ye-bronze. Uqhubile waqeqesha iqela lesizwe labangaphansi kweminyaka eli-17. Ukhe wancedisa umqeqeshi weBanyana ngokubhexesha iqela labasetyhini e-UJ, kunjalo uthi eli lisathwaxwa kungalingani ngokwesini. Well, I think South Africa is trying. It's better than what I experienced as a player. I think these players now, they are far, far better in terms of what they've been receiving. South Africa has indeed been giving to them, and in time I hope that they will also grow to give to others as they go on. Amadoda kwimidlalo efana nebhola ekhatywayo, iqakamba nombhoxo asaqhubekeka nokonwabela imali nenkxaso ethe xhaxhe xa kuthelekiswa namabhinqa. If more can be done, I think most of these players now start talking about getting paid. Ngo-2024 uMudiko wachongwa njengomqeqeshi wesizini weHollywood Bets ndawonye noJerry Chabalala noTina Sonke Mpuli, ukanti iqela lakhe lisanda kuphumelela itumente yeYunivesithi zeli yabasetyhini. I don't know anyone else that, has, sorry if I'm blowing my own horn, but I captained UJ to 4 championships of USA, and right now I've got 2 championships as a coach for USA, so with the same institution. Kanti ke akekho semabaleni njengomqeqeshi kuphela, ukwangumhlalutyi walo mdlalo awuthanda kunene, uthemba ukuba uninzi lwamantombazana ngenye imini aseza kulandela ekhondweni lakhe. Usukubenzolo.